Deh, lah kasiangan pai karajo. Deh, kok lah jago lu main karuak mau ya. Yat! Oh, Yat! Assalamualaikum! Yat! Oh! Ai, situ lu! Ngapa? Wah. Oh, dagang parak, wah. Awak lah kasiangan pai karajo dagang bawang, ah. Alah, mari lah dah, matoari situ weh lu, ah. Lamo matoari situ lah, lah tagak matoari, alah, pai lah, lah. Eh, kaba-kaba kini ado anggota baru tu, Bu. Tak tantu nan jaleh, pai dia datang kini lu. Dah, dah, kaba lambek aku, tek katai lah juragan lah. Bantu buruak, eh, tek katai lah muncuang, eh. Dia daripado kanai katai je. Eh, kok lamo sudah karajo awak dah. Eh, pai lah, tinggal lah tu lah. Lah, lah. Lawan tu buruak muncuang bacirik dah leh. Juragan awak tu ganjia. Ha. Agak barangin-rangin tangguah. Iyo kan itu jugo bantu yang paruik kan samo je duo ganduk dah. Habih dah lah malahan. Iyo kan itu, bang, nak itu sawitnyo bantu lah ganduk-ganduk bang. Dia motor-motor agak capek lah, step tu kena ceramah elok. Dia taluh. Ah, eh. Ado yang pian nak batayak. Eh, baduo karajo. Juragan wak, ah. Awas. Baduo karajo. Baduo se dari tadi, Bos, ah. Urang alun tibo-tibo dari tadi, dah. Nan baduo lai ma yo? Antah, tahu lah, biaso talambek se taruih yo. Eh, inyo kok makan nak dulu, ah, kok nak istirahat nak capek lo. Eh, namuah beko lah. Lapor ka bos kadang amuah lah. Ayo, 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 ayo. Ko lah, sonta lai, baistirahat lai. Ampera kita ciek nah. Yalah. Eh, caliak urang katen talua. Ya. Nak urang patang tu talambek tari di ko dah. Dah lah. Awak baduo san karajo tari. Iko awak nak juragan, weh. Baduo, litak juo adinyo, ah. Iyo, caliak durasi ko lah. Kok samo gaji isuak ka dek juragan isuak anak awak dah. Samo baranti awak karajo dek paja tu mah. Iyo, karajo lai. Kanai taruih, eh. Nan kaki tangan juragan lah, pangareh lo kecek. Itulah. Sakik lah tiak suonyo. Urang kalamak inyo karajo, eh. Nyo duduak-duduak santai. Pitih nak banyak. Eh. Karajo. Ang anang karajoan kah? Abah lo ado buek tangkai tu marambah. Anan juragan surang tadi ka ma lah, caliak karyawan duo urang lai kah? Tantu lah, samo preman batigo, eh. Kaki tangan. Karajo, ah, nak sanang, gaji nak gadang. Awak nan mancari duo ampek, eh. Ode nan mancari, sana abang salah tangan, eh. Apo ang mancari, urang ko karajo rendang mah. Apo karajo jo kayu urang jo ladiang ko. Eh, ladiang pi ciek, eh. Lemak abang mah. Pi den ladiang tingga di rumah den. Ko mujua dengan den karajo mari malah. Pado den maco anak urang baduo tu den badang. Daripado nak ado kawan mota ni siko yo kah? Hei, lamak oto kawan. Kawan ko, Wak? Heh, patang yo kawan, Wak. Dah kok kini nak kawan, Wak. Dulu kawan, eh? Nak kawan nak ni dah. Ah, misah den lang. Bilang ni lah. Ah, itu pangecek. Eh, santai muncuang kawan. Jadi, baa carito nak urang tu? Antah. Kok tolong ngatai nak urang tu beko. Padia se nak urang, eh. Ah, nak itu lah. Nak ini, nak kagi makan, eh. Kok nak gitu bae, eh. Kok yo katai preman dek, eh, bos ko awak tolong katai-katai preman lah. Jan lai, dia lah yang berwajib sih katai kan. Buliah maraso tu stek kan. Dia agak pagi tu tibo siko sek. Samo kek awak kan. Nah. Ah, masuak. Dia pandai ya, bos tadi lah, lai. Ah, lah. Awak pandai katai ya. Nah, itu nah. Lai, kok kakak lagi, kok lagi, kok kuat tu. Ah, dikecek lah ka juragan, eh. Maaf kalau nyo. Ah, tu lai nyo lalok. Alah, alah. Aduh, aku. Iko kan, ah. Baduo urang karajo, eh. Cuma ado duo lai. Ah, alun tibo lai dah kan. Eh, ya lah, ang dak becus karajo ko. Dak, ko. Becus retek. Rugi wak ko. Ko ado, karyawan, batambah duo lai kan, ah. Ko lai ka pagi tibo. Ah, telepon lah nyo. Koyo. Ha. Ha, telepon urang ka ten tadi kan. Yo. Yo lalok ka lalok yo kan, badan yo ngantuak. Lah ngantuak, ngantuak. Ai, alah. Eh, hari angek, jalan mandaki. Padi ah. Jalan malam cari putih lah. Sudah. Patang tu kan, tadi ramai tu tangah malam wah. Eh, tangah malam, tangah siang wah. Ya kan, itu lah. Aja lah yo, samo lah jadi mabuk tu. Pandai-pandai muncuang. Muncuang tu baru ikan nak jadi dah. Baru cumi garuang. Ya kan, itu lah. Lebih dulu nak jadi juragan. Jadi ah, apalah. Itulah. Eh, sampai lah wah. Ah, kau ada buah. Eh, nak dia mengkaruang lah. Ada empat, kemana lah peja. Nanya dulu nak. Ya kan itulah. Adanya. Itulah pagi tibo kan. Syukurlah tibo. Alah, Pin, nyo nak juragan tu tibo nyo dulu. Apolagi cilako lah, muncul samo inyo lah tu. Bam, bam. Samo lah. Dia dulu. Eh, basobok samo juragan main karuang. Eh, kama kalian dari tadi dah jemput, dah jam barari dah. Tapi kami baranak, mancari bini tu. Nak lari situ payah kan. Anak-anak, yo, caliaklah nu lah, laku karajo baduo. Aku talambek-talambek eh tibo. Mano urang tu babini, mano babini. Lu carilah alasan. Sorry lah, kami barang-barang buko capek kayak kan. Itulah, kena ni lah, Rajo. Bos! Mano urang baru tibo, Bos, ah? Eh, sobok lah ko. Ko 50. Eh, adok lah ka bos dulu ah. Den kanai katai taruih eh. Ulah baduo kan dulu ah. Den taruih kan berang, den ulah baduo. Aku kan urang baru tibo baduo dulu ah. Nan baduo eh lah mati eh karajo tu ah. Awak bini awak malayan tadi kan? Ah, bini awak malayan tu, ensakan pagi dia dulu. Kalau iko bini awak Nyuruah buek sayua kan? Ah, pacak lah bini. Agak lah bini. Agak bini. Patah-patah kalian babini, eh. Alah. Oh, babini lah, lai. Iyo, lah, jodoh tu bah kiro-kiro. Ko lah, oh, parak ko gadang babini, indak dah. Kayo lai, tapi bini ndak ado. Sia lah, 50 ni urang. Kan itu lah. Bisuak den bawa bini den kamari yo. Aman lah kalian tu. Calon bini den udah bawa kamari bisuak. Bilo lah bini. Ah, tu nyo urang ah. Mati lah. Mati lah. Urang jadi inta lah. Satu lah, tadi boleh mas, dek. Ah. Itu mangko pagi jago subuah, jago tu. Lai, pas subuah jago. Tu ah, kan jago lah subuah, sudah subuah tu. Nyuci kain. Ndak ka mungkin cuci kain ka tibo jam. Bini lah, ya. Oh, ambiak sayua tadi kan. Bini lah, ya. Eh, yalah. Jan diulang-ulang sakali ko dah. Namuah sakali dah. Beko e taruih urang kan. Tapi lah panek karajo-karajo bawah lah. Nyo talambek se tibo taruih. Baik kan lah. Iyo, kan itu lah. Lah barari beko taruih lah. Alasan bini ka bini eh. Barari lah saminggu mah. Awak dulu bini mah. Sini lah bini. Awak dulu bini mah, tetap jo karajo. Sini lah bini. Nang karajo, nang karajo dulu. Alih-alih mah. Limo campur ko pandai. Emang iyo nyo mereko yo taruih mah. Kalian ni lagi otak kalian ni lah. Yo, yo, kaki lah pijak. Kaki lah pijak. Ah, jangan laseng liang ah. Alah, alah, karajo. Bisuak ka pulang ulang ka, pecak lah, lah. Retu taruih lah. Yo lah kan. Tiap hari retu lah. Kamari lah lo. Mandor. Alih kan. Kau takai ko, ah, karyawan lah, rugi wak. Nah, itulah, anggota banyak. Anggota tu nan baru baduo lai kan, awak caliak lah tu nak. Ah, siapo lah nyo, Pak Yo? Ah, iyolah kan. Apo lah, apo? Ah, lah kan. Ah. Bantuak buruak, salengeh kareh lo. Yo kok lai ka pai karajo sapupu den ni, eh. Pai japuik lah ciek lu. Dapik! Oh, Dapik! Kalua lah, kalua. Bilo tu, bro? Hey, what's up, bro? Oi. Satu kos tu, gawat dah. Siap, siap, eh? Indonesian, please. Eh, jawi. Dek sekolah. Leh, bro. Baru kemarin. Kau kok sampai pulang? Corona. Tu bayo mancari karajo siko. Ada emang? Siko karajo lai ado, lai namuah. Boleh? Ganti lah baju tu. Yang agak rapi sikit lah. Kita mau. Mau kerja apa kita? Eh, di pabrik ni, tenang aja. Agak rapi ya. Agak rapi ya. Ya. Lama kali ya. A few moments later. A few inches later. Lamo bana. Marantau baliak bukik baso tuka lo. Kadang-kadang antah lo lah. Baso Inggirih nan inyo bawa bagai, baso Indonesia nan inyo bawa bagai. Ndak mangarati dek awak eh. Capek lah dapek. Eh, liak bana nan ka rapi se, wah, sobok bos ko ngah. Tahu dek ko nak ka den baok ni manjadi karajo. Awak baso Minang, baso Indonesia. Ndak mangarati dek awak baso. Bulan puaso, angek. Ko den nak manolong nyo ngah. Nyo baliak-liak e leh. Dah, langsung pergi. Yo rapi juo mah. Mahal agaknyo ni ah. Oh, jelas. Harus mahal. Dah sempit mah, bisa sayo pakai ni. Dah, yuk. Agak kita lagi. Kita lagi. Kamu Bahasa mana kau buku? Bahasa kampung lah. Bahasa mana pula lagi? Bahasa Indonesia sama aku ya. Dah ya. Bahasa Indonesia itu tu. Kita lagi. Ya. Mau kerja nggak ada uang nih. Ya, perbaiki lah bajunya. Apa pula tu? Nanti kalau ngomong sama bos tu agak berwibawa sikit ya, biar diterima ya. Kita lagi. Hah, kan? Enaknya, jalannya mendaki ya. Bagus-bagus aja lah. Macam mana? Capek ni, capek. Dah, mendaki mau besar. Ini tempatnya. Ini tempatnya. Oh, ini. Jalan kita bawa motor, bawa motor aja lah, nak. Panas sekali di sini. Panas. Ya. Pakai payung. Gak ada bawa payung. Ni ada ni, ah. Kek aja ni lu, ah. Bisa ni, sejuk dibuatnya ni, ah. Kek ni, ah. Pegang ni, ah. Ah, tu. Dah, ni, motor ni. Ini mana bisa, goblok? Bisa. Pakai lah dulu. Udah lah, ayolah, ayolah. Ni pabriknya ni, luas ni, sampai tanah-tanah tu pabrik ni. Pegang ya. Kuat-kuat lah. Ni pabrik. Katanya pabrik. Lah tibo ah. Eh, Bang. Ko kupu awak, Bang, ah. Siapa? Dari ma? Pulang dari rantau ke corona je tu nak cari karajo siko, Bang. Lai ado juragan? Juragan lai ado nah. Boy, Bang. Taka. Ah, awak cari lah juragan dulu lah. Ah, dia dah. Ah, ini pabrik ni, ini paling luas ni. Kalau di sini kotor, kalau di sini kerja kotor tangan. Nah, tapi mau kerja. Enggak apa-apa. Skincare udah mulus-mulus kayak gini, masa kerja di sini? Ayo, basuh urang gua. Ini paling luas ni, percaya aja lah, pabrik ni. Kan? Aku anggota nan baru kan ah. Eh. Malah. Awak mancaliak anggota nan baduo tadi tu kan, lekok karajo je, ndak ko? Caliak lah, caliak lah. Awak tu kan me oto-oto. Pancik, duduak, campak. Mandor, Pak. Mandor, iyo. Mandor siko. Ngomong apa ni? Ko siapa, wa? Ko sepupu awak, Bang. Tu mano, wa? Dari rantau Jakarta, ngomong lah. Pak. Boy, Pak. Dari Jakarta. Oh, dari Jakarta. Ya. Manga ya, tak di kerja Jakarta? Bisa bahasa Indonesia nggak, Pak? Saya nggak ngerti, Pak. Ko bos ko. Dia bilang apa? Dia bos bilangnya, nggak bisa diatur-atur. Oh. Ya, Pak. Kamu terjemahin aja buat aku. Kalau ada yang nggak ngerti, ini aja. Oke. Ya. Ya. Iya, Pak. Kata Mau nggak kerja kayak gini? Cangkul, kuli cangkul, mau malam-malam baladang lah mah. Gajinya berapa kalau boleh tahu? Gaji yang sudah matonye. Kau karajo ndak? Kalau ndak, kau kira lah sekolah. Dia ngomong apa sih? Katanya gaji kamu 1.500.000. Kalau mau kerja, kerja. Kalau enggak, pergi. Juta 500? 1.500.000? Perawatan ko aja buat kulit, buat muka, buat rambut, 2 juta sebulan, Pak. Masa 1.500.000? Nyangkul, nyabit, cuma segitu. Rusak tangan mulus ku, Pak, nanti muka ku berjerawat, Pak. Bapak mikir nggak sih? Karajo ndak? Kamu mau kerja nggak, tanya? Ya mau. Oke, mau kerja ya silakan kerja. Ini ya. Ini apa katanya, buat apa nih? Buat kerja. Buat kerja. Ya. Pak, awak titip sepupu awak siko, Pak, awak pulang ciek dulu, Pak, ah. Oke, oke. Ya, Pak. Nah. Kalau ado bawahnya, samen ciek, Pak. Iya. Nah, Pak. Ya, ya. Mundur. Ini ya, nanti kalau mau pulang, siko. Aja aku ya. Ya, hati-hati ya. Ya. Balik, Bos. Iko ah, nan karajo tadi. Tunjuaklah tampek karajo. Bawa nyo tampek karajo, gabuang urang tadi. Alah, alah, boy, boy, boy. Ah, boy. Eh, Bos. Ya. Pergi dulu, Pak. Ya, ya. Ya, di sini tempatnya. Apa? Oh, kayak ini. Aduh, rusak kulit gue nih, Bang. Kita kerja sana, gabung sama orang-orang tuh. Sama orang ini, Bang. Iya. Aduh, aduh, ni ada karyawan baru ni, ni, ni. Tolong ajarin, ajarin ya. Eh, ko kenalan dulu ah, ada anggota baru ko. Eh, mingkaruah susuk bahasa Indonesia lah ya, Pak. Oh, bah, susuk stek. Samo sadonyo. Iyo, iyo. Lah, kenalan, kenalan ah. Ko. Tangan kanan mah tuan. Woi, limo buluah yang mandakek lah. Oi, iyo sabar je lah lu. Sabar lu ah. Kenalan, kenalan ah. Karajo apo malah? Dari Jakarta. Woi, eh, urang ma ko? Jakarta, Bang. Jakarta. Boy, malu. Ah, sia? Boy, Bang. Dari Jakarta. Anak sia? Capek lah, lamo bana. Dari mana? Ngomong apa, Bang? Oh, dari mana? Oh, dari Jakarta, Bang. Eh, cingkariak dang banyak tu lah, hilang. Kuah, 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 kuah. Awak saran si Boy ka Nando. Rambah lah itu lah. Rambah, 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 rambah lah. Itu lah. Gimana caranya ni? Gimana, gimana? Woi, rambah, woi. Rambah, rambah. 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 Iyalah. Tak pandai ya. Iyo kan itu, ko bingkaruang lah, duo tambah lah. Rambah, rambah apa? Cuba contohin. Eh, rimpangan lah, angah, ha. Kau mau rimpangan apa? Oh, gitu. Dirambah. Wah, rambah sado kau lah. Lah, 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 ada ka sado, rambah. Kawin-kawinnyo rambah sakalian. Iya, iya. Rambah sado, lah, lah, dang. Elah, karajo, elah, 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 elah. Wah, pai lah. Oi, oi, oi. Ayo, kami dulu. Ayo, ayo, ayo. Anu, ya. Tak ada lah. Apa kalian ngalang-ngalang kami dari tadi? Kalian nan kalamak di kalian apa? Kami tangan ni. Woi, woi, kamari. Mari lah tu. Alah, aduh. Aduh, dia rancak cek. Aduh. Pak Surya anak baru tu karajo surang lah, babe duduak-duduak mah. Baa mah. Caliak inyo dah. Anok sanda banyak. Iyo dah, iyo dah. Deh, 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 deh. Eh, jan, jan, jan. Manyilat den dabiah urang. Tu ladiang lah dah, tu ladiang lah. Eh, tantu den ladiang, saya ngeceng kapak ko. Iyo, jan lah ya. Lah, mari. Lah, sudah. Udah ka situ ado duo. Di ateh tu lah, di ateh tu. Santai sajo lah, dang, cek. Yo, udah harus sagar. Jan lah, dingin udah, cek lah. Oi, boy. Ya, Bang. Itu karajo surang lah. Ah, aku karuang surang lah, karajo ah. Indonesia nggak, Bang? Eh, paja biawak. Aku karuang lah, cek, karuang andang lah. Kamu anang ah. Yo, kerja aja dulu, kerja aja dulu. Masing-masing kuah. Wah, masing-masing sado kuah. Ah, kami ketek deh. Tapi tangan ku kotor nanti, Bang. Eh, mangecek juo. Oh, kami ketek. Ketek itu apa? Astaga. Ai, kamu ganteng, kamu ganteng. Oh, makasih ya, Bang. Karajo saya lah, suruh karajo. Ya, ya, saya kerja dulu ya. Makasih ya, Bang. Rajin, rajin. Iya, iya. Eh, duduak, duduak. Oi, karajo, karajo. Inyo manyuruah kami duduak tadi, nah. Kami baranti tadi, nah, maajak-ajak. Inyo maajak duduak. No, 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 no.